Horina alangroi along pangthek thekthe atum dovai kechordut ajok ke-ongdung alang-ok kithi. Lang kanglum ajok Hidipi ahavar ongdung ke-etang asok kanahok. Kaipho Langso alangsun along banghini arisomar atum lang kejang pen apran kedam. Kardom, pini Karbi Anglong Live Midday News along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Pirthe adang non akai ahut ason ason nangkevirbom pen ajok global warming aphi-ong kaphere meme akrong dambom asonsi mandetlo. Lapuson apor ahut Den Arong havar Horina alangroi along pangthek thekthe a-ot langno atum pen pesticides poison kechordut ajok ke-ongdung alang-ok kithi nang dolo. Pirthe adang along penang an votek voso, thengpi thengphrang, marat mareng api, inglong nampi sitame dak pirthe adang pen nangvirbom pen ajok apirthe pen amatsi global warming nangbatbom vangbomlo. Lason apor ahut anuttin monit atum kamatha parsik dam nangji, lapen ardi pipon vek nangji. Bonta kamatha kavedet ajok Den Arong along kedo Horina alangroi along pangthek thekthe a-ot kelangno abangphu atum pen ason ason pesticides endosulfan thaidin adovai alang kechordut ajok aroi a-ok kevir angdeng nangle-ik ronglo. Lapen isi awareness aputhaklo. Lapen labangso alam ilitum anuttin ta ardi pipon nangji lapen matha vek nangji. Non akai ahut pirthe ason ason kevirbom akai ahut ilitum jongsi non ilitum monit akhei atum matha damde pulote lake ilitum aphan akesung kedung mo arnisi nangpuji. Lason thakthak si Den Arong ahavar pangthek thekthe a-ot adur kelangno abangphu atum ladak Horina aroi, Horina aroi, labangso alangroi along, la thaidin ta ho, kopinine ason amung lason poison, lason ke alang kechor pen aroi a-ok penang an kethi lapuson dolo. Labangso aroi a-ok kethi ajoine penang ok kethi atum sitame thi kethi pen monit atum kiri dun hangrap jo asonsi thekpon long pu atum sitame penang seketa ok kelong pen chenglok. Lapen labangso aningkanvang kechorver ajok thaidin lapen labangso kaprek kaprek a-poison, lahai kejokver ajok penang an along alang ok ke kevir asonsi nangmandetlo. Halapu Den Arong arat atum kejunbom PHE water treatment plant sitame bangso aroi along pensi lang kesan. Jongsi bangso alang PHE pen rat aphan lang piponlote kasiksak dokok ta thek pu mathaponsi lang pihaihedetlo pusi PHE asaiphu pen ningjepon. নহয়, এতিয়া মই শুনামতে যিখিনি কণ্ডিশ্যন হৈছে, হয়। মইতো পানীটো উঠাব নোৱাৰিম, দিব নোৱাৰিম। হয়। এইটো দিলে ৰাইজৰ বহুত ক্ষতি হ'ব। হয়। বিশেষকৈ এই পানীটো ৰাইজে খায়, গা ধুই হেৰি কৰে, গতিকে এইটো পানীটো কিছুদিনৰ কাৰণে অন্ততঃ আমি বন্ধ কৰিব লাগিব। হয়। তাৰ বাহিৰেতো উপায় নাই। ৰাইজে আৰু পানী পানীকে চিঞৰি থাকিলেও মই এতিয়া দিব নোৱাৰোঁ। হয়। যিহেতু নদীৰ পানীটো আমি দি আছোঁ ইমান দিন, হয়। এতিয়া নদীৰ পানীটো এনেকুৱা এটা কণ্ডিশ্যনত উঠাম, দিম, মই নিজেওতো মৰিব লাগিব, মই নিজেই এইটো পানী খাই আছোঁ। অহো। গতিকে পানীটো সেইকাৰণে বন্ধ কৰিছোঁ। ৰাইজক মই আহ্বান জনাইছোঁ, হয়। যাতে এই পানীটো মানুহে ইউজ খাব নকৰে। নালাগে, হয়। আৰু গৰু, ছাগলী বহুত কিবা কিবি মৰা বুলি শুনি আছোঁ। হয়। নদীৰ পানীৰ পৰা। হয়। ৰাইজে Lasi lapuson ot langno asai keklem atum aphan forest asaikhi atum pen tongsekot ritarlip dunvek nangji lapen Assam Fishery Rule 2005 ateng pen raikom saikhi along an lamhoi pidam nangji pusi rat pen ningjepon. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 1 arni arve thepo kejang ahut lang kanglum ahir kangtang ajoine Hidipi ahavar achiri chiri ke-etang asok kanahok pi-er ajok sai chotiki arat atum kamatha kesung nang. Lang-iktha nanglitum, lake konatne pathu aklam pusi nanglitum matha-ik tahai. Sitame la kali. Ahokpet abangke lake sok ahidi henlo. Lapu-an kajinso meme lapen ning ke-oi meme asok hidi lake Hidipi ahavar henlo. Ningkan isi kechoji aphan chepaduk krup pen katiki asok esamvet alang kanglum pen amatsi achiri chiri ke-etang asok thupilaplo. Non halahai asok ahidi katiki arat atum kopilo kechopo? Sok le cho-e thuji pusitame apor ta littanglo. Lapen so kachili ta kelong athai avelo. Apor pe pen lapuson kesung kachetong nang aputhak Hidipi ahavar Chalakathar, Rambeya, Hemari Bey, Hemai Vothung Rongpi arong pen danglok ongdung arat atum kamatha kesung atehang che-otre panlo. Non adihu ke sorkar atum le nangrapre pulote nelitum ke kecho athai ta avelo pusi ningri rinti. Lang kanglum ahut so kahidi det kali ongdung alangteng sitame kangten dun ajok ahemphu atum penang an akanhok chetong nanglo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Dolamara ahavar Kaipholangso alangsun along nangkejui aphan kevang Golaghat asor banghini arisomar atum lang kejangchok ajok arnisi aphi kethi arpum longponlo. Dolamara Police Station angkang Dolamara ahavar kedo Kaipholangso pu isi kelang mesen alangsun kangpu penta penang an chethangdunlo. Bangso alangsun along arnivangsi kejui kelang dam atum chimitme. Karbi Anglong pen danglok kachekoi not a-district lapen jasemet katebokhet kedo Kaziranga National Park along nangkejui kelang aphan kevang atum bangso alangsun along vurtekangke pulote ning ingsamse pu asonsi kedamtang Chiti niphai 6 arni sitame Golaghat pen kevang bang 80 arisomar abutung atum bangso alangsun along lang kachinglu ning kacheparongbom apor ahut banghini abangke menmen lang jangchoklo. Lang kejangchok aphi patumi Dolamara Police atum arni kangsam ho panta penang an tarliplo. Sitame kelongponpedet ajok pini puthot katarlip ahutsi banghini arisomar kethi arpum longponlo. Lang kejang kopai kelangno pen apran kedam atum ke Bibhakar Nag arta ningkan 20 pen Sudip Bakshi arta 22 pusi pangthekpon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. MLA kilik nangtebokbom apor ahut rat chari asong atum methang methang asong kachepahaiponji aphan rong rup arlo vote kerek asai dengponbomlo. Lasonsi BJP asong pen sitame Mahamaya constituency angkang arlo polling station angkang arlo do-an BJP asong ajakong kachepherang amei padopon. Non malom arnivang chimitmepin pen lakha 15 Mahamaya MAC constituency keparlo polling station 31 angkang along humri dam pen BJP kangdang amei padopon. Lasonsi Chiti niphai 6 arni lethot tame Palongthom adim Phutoni Den Terang arong, Virvar Ram Hanse arong lapen Jongthong ahavar along BJP kangdang amei lapen BJP along kachepokdun atum aphan kedengpon amei pangnipon. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron chetongdun. Lapen alohi aman pen VDC Chairman Orson Rongpi, Mondol amaiphu Purno Ingti, VDC Chairman barim Longsing Tokbi pen danglok ongdung man kedo abangphu abangphi atum chetongdun. Palongthom adim along BJP kangdang amei kapadopon ahut ASDC, Congress lapen kaprek kaprek asong along kedo bang 30 suse ahemtun atum methang asong along pen che-odunsi BJP kachari asorkar ajakong kethe mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron akeja along chepa-okdun rinti. Kopi apotsi non BJP mane dok, mane kopi alam sesi nangli BJP along, onak tok dolo, so apu tharbang nangli mane sesi. Neli aphan Congress along dolo, amat thang awar sai kave ini neli lasi non BJP along nangchepa-okdunlo neli. BJP along people ningkhang ke? BJP along ningkhang bang mane keklem mesen ajoine si neli non BJP along kevanglo. Non ko-an bang do nangtum? Nelitum adon abang ke don 55 do. Seta kisuman atum abang ke Congress ta dolo he. Ta non BJP si ke-onglo. Ai, ta, ta, ta. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen lamthe kejaipon ke Central State lapen Karbi Anglong Autonomous Council along tame BJP kachari asorkar arjap thip. Lasi ajat akesung le punon BJP asorkar pen ansi rapthek chotji. Lapen rong rup arlo tovar lang pen danglok kaprek kaprek kachingthur asai do-an tame non BJP sorkar pensi klemponbomlo. Kachingvai pon ateng si nelitum isi schedule bonai ponlo, Mondol Committee ahin pen. Laso atengsi pini, ladak nelitum pini long pho adim along nelitum program kedeng pon do, lasi dak Phutuni Teron arong abangke kechengsi lo. Lasi non abangke Diliram Teron arong, lapen Jongthung along, lapente Ampukhuri, lapente Eksobe arong. Lasi nelitum BJP non kechetheklong, non kevangji abangke nelitum BJP dak MLA aphan nelitum pahai ponvekpo, lapen kevangji ahut council election ta nelitum hai ponji pusi ning chetheklong. Athe pini dak along along a-meeting along ta nelitum Congress pen chenglok akaprek kaprek a-party nangjoin dun dopik ladak non hetjong pini kechengsi lang pini arni. Kechengsi along ta non don sirkep amonit atum abang pini ladak BJP along nangjoin dun. Lason thakthaksi kaprek kaprek pen kachetongdun alohi atum pen tame BJP kachari asorkar pen ason ason kachingthur asai aputhak mei along mesen pen than pajirmi ponsi mei mesen ingsamjin pen pajutpon. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai throk arni Hatoka LP School along Upper Hatoka arat do-an chingrumsi longri angkang kachingthur amo kepaprangdun thekji aphan pura Upper Hatoka Development Committee amahang pathekpon. Bangso UHDC keseng amei along jasemet Upper Hatoka arat atum aphan sorkar pen kelangpon ave mate nangpanungkuk binong. Lasi kevangji arni Upper Hatoka arat aphan kachesong piponji aphansi labangso asong amahang pathekpon nangkoklo pusi mei along chethanpon rinti. Bangso asong kepajaponji aphan pura Dayal Jojovar aphan meiphu, Rajen Timung aphan dun meiphu, Santosh Kangari aphan kongchunbang, Loson Bey aphan rapchunbang, sorkari rong asar Babu Rongphar aphan bidisar arpu pen danglok kaprek kaprek atum aphan arpu pekponsi mei pachunpon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini Karbi Anglong Live Midday News ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, arni kimi.